السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله تعالى عز وجل. أما بعد. Al-Mukarramin, para alim ulama, para ustaz, para guru-guru ngaji, para peladin-peladin ummat, para peladin-peladin agama, ta' loppa dâ' ka jajaran takmir masjid Darut Taqwa sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Hadirin wal hadirat sè èmolja'aghi Allah, ta' loppa dâ' ka Jam'iyatul Hadrah Al Al-Falah, Al-Falah. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sobung kalimat sè pantes èatorraghi pada kasempatan malem samangkèn, malaènkan ngatorraghi rasa sokkor sedalam-dalamnya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan malem samangkèn dapat melaksanakan zikra Maulidur Rasul yang kesekian kalinya. Sadhâjâ terwujudnya hal tersebut sangkèng karna ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangkèng karna pertolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ wajib bersyukur dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shalawat salam ngèrèng sami-sami èatorraghi dâ' ka junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ka'dinto nantinya akan menyelamatkan kita fi yaumil qiyamah, è mahsyar, è mizan, è siratal mustaqim, panèka insyaallah bhâkal nolong kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tanpa beliau, mustahil kaulâ bân panjhennengngan bisa salamet untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, kaulâ teringat pada tahun yang lalu, sataon dhimèn kaulâ enga' sè ta' bisa adhâbu, Pak. Anapa sabâb? Karena salah satu jajaran takmir masjid meninggal dunia. Pas bâktona akadhiyâ malem samangkèn ka'dinto. Oleh karena ka'dinto, ngèrèng kita tawassuli dulu beliau. Asmaèpon Pak Suris. Moga-moga amal ibadahna ètarèma dènèng Allah. Segala dosanya diampuni oleh Allah. Selama bâdâ è barzakh aman, salamet dâri sèksa kobhur, èpajembhâr kobhurrâ sareng Allah, èpatèra' kobhurrâ sareng Allah, èakowa sabâgâi kabulâna Allah, èpamaso' dâ' rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor èkèrèmna rampatan aropa'aghi dhâ'ârân ènoman dhâri sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Molodhân nè bâdâ panitiana, Pak? Bâdâ panitiana molodhân? Nen? Mon onjhângan ta' kèra onèng, ten. Sè onèng sè ngonjhâng. Bâdâ panitiana? Bâdâ sè ngoca' sobung, bâdâ sè ngoca' bâdâ. Maksudnya, kaulâ bertanya panèka, kalaulah ada panitianya, mengapa muslimat kok tidak diundang? Saka'dinto maksudnya. Kenapa ma' kodhu muslimat panèka èondang, para rabu? Karena molodhân nèka tidak akan terwujud mon tadâ' orèng binè'. Bhender? Du'-bundu' è adâ' nè. Mon tadâ' rèng binè' ta' kèra terwujud. Oleh karena ka'dinto, maka rèng binè' panèka wajib èondang, ma'lè ta' èpatogu dâpor malo. Taon dâteng onjhâng, taon dâteng pasemma'. Satu himbauan saya seperti itu. Walau panjhennengngan nanti atau tahun yang akan datang ta' ngonjhânga dhân kaulâ, muslimat kodhu onjhâng. Parabu, pasemma' bâdâ è adâ'na ka'dinto. Yang kedua, himbauan saja, diesel semma' ghâllu. Dâ' sound system, yang mempunyai sound system, diesel semma' ghâllu, gensetnya. Kenapa? Karena mengurangi konsentrasi yang berpidato, mengurangi konsentrasi sè ngajhi. Oleh karena ka'dinto, untuk tahun yang akan datang, diperbaiki lagi tatanan-tatanan neng è maulid ka'dinto. Kenapa kok harus seperti itu? Karena neng maulid panèka kita tertuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilâ la nyaman abâ' adhâbu nyambhung ka Kanjeng Nabi, insyaallah sadhâjâ jemaah bhâkal noro' nyaman. Bilâ la ta' nyaman sè adhâbu, insyaallah makè sè ngèdingngaghi noro' ta' nyaman. Tèngghâl makè noro' ta' nyaman, Pak. Sè penting ollè berkat dhâggi'. Para rabu tarètan sè samè molja, onèng ka tojjhuwân molodhân sampèyan? Pak, onjhângan, onèng ka tojjhuwân molodhân? Bâdâ sè ngoca' onèng, bâdâ sè enten, tapè ngoca' bânnya'an sè enten masè kèya. Molodhân panèka, para rabu, bukan hanya sekedar kita diundang, samarèna diundang panèka ngajhi, marè ngajhi, doa, marè doa, dapat berkat, marè dapat berkat kita pulang, bukan seperti itu, para rabu. Maulid ka'dinto, para rabu, para tarètan sè samè molja, adalah memperingati hari kelahiranèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngènga'è kalahiranna Kanjeng Nabi Muhammad. Lo, kok beda, para rabu, sareng ommat? Manabi ommat bukan diperingati hari lahir, tetapi diperingati hari kematian. Bhender, Pak? Manabi Kanjeng Nabi diperingati hari lahirèpon, ommat, baik sè è Pakis ka'dinto, baik sè è Kemonèng, baik sè è Jember, sè è Demmangan, sami, Pak. Sobung ghulâ ghi' ta' mendengar, para rabu, bahwa ommat Muhammad panèka setiap taonnya èkènga'è kalahiranna. Sè bâdâ èkènga'è hari kematian. Ma' bhidhâ, para rabu. Manabi Kanjeng Nabi cukup diperingati hari lahirnya, manabi ommat ta' cokop dengan hari kelahirannya, mengapa? Karena ommat bân Kanjeng Nabi panèka posisinya panèka sangat jauh, Pak. Kanjeng Nabi meninggal, tanpa membawa dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi sèdhâ ta' alo-tolo dhusa, para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan sèdhâ. Ayo, terro tawa bâ' bâdâ sè soccè rèng Pakis? So, akhèrra bilâ bâdâ rèng Pakis matè, sampè' pèttong arè ètahlil. Anapa ma' ètahlilin? Nah, ini ya, ndak komunikatif. Kenapa ndak komunikatif? Karena diesel sama' ghâllu, Pak. Ghi, ghu'-lagghu' pajhâu diesella. Bâk jhâuwân sakonè', insyaallah aman. Maksudnya biar komunikatif, sè morok sareng sè ngèdingngaghi, sè morok sareng sè ngajhi, ma'lè padâ maksudnya. Bilâ bâdâ pertanyaan, pasti ada jawaban. Ommat sèdhâ, ommat matè, ponèka èto'-pètto'èn, èpa'poloèn, ènyatosèn, ènyèbuin. Artèna motos. Kenapa begitu, para rabu? Pobâtèr. Manabi ommat ponèka sèdhâ, para rabu, ta' ètahlilin, ta' ènyo'onnaghi, ta' èyong-royong bân bhâlâ tatangghâ, tidak dibacakan istighfar, tidak dibacakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pobâtèr. Sèdhâna, matèna, tako' ta' èsapora sarengngan Allah. Bilâ la ta' èsapora bân Allah, para rabu, malaèkat Mungkar bân Nakir ponèka tadâ' bhidhâna. Malaèkat sè bâdâ è Demmangan bân sè bâdâ è Pakis. Kapan sè è Demmangan kerrèng, makè sè è Pakis kerrèng. Kapan sè è Demmangan ghendhek, makè sè è Pakis ghendhek. Bilâ kadhung kalèro, Pak, ngaddhep Mungkar Nakir panèka ta' mèlè, oh. Ta' mèlè polan kèya. Ta' mèlè us. Ta' mèlè ghurungnga. Ta' mèlè takmir mes. Ta' mèlè Jam'iyatul Had. Ta' mèlè undangan mau. Ta' mèlè sè negghu' mik rèya, jâ. Èngghi, Pak. Bilâ kadhung kalèro dâ' Allah, Mungkar bân Nakir panèka sekali bertanya dan tugasnya mereka berdua bertanya sampai enam pertanyaan. Kalau mereka panèka bertanya, panjhennengngan tidak menjawab, maka panjhennengngan panèka bhâkal èpop, èpop. Lu tanya'a, bâdâ sè tao ka kol-tokolla malaèkat Mungkar Nakir? Bâdâ sè tao? Terro onènga? Terro onènga? Dhuli matè. Bâh, mon ta' matè masa' bisa, Pak? Carana kodhu matè. Atanya ka ghulâ, iyâ rèng padâ ta' tao makè engko'. Sè tao sè marè matè. Jâgâi kobhurân sèttong bhâi. Ngala' sèttong bhâi jâgâi. Sajjhât la tobuk è popporo. Wa qila ba'dul ulama, kol-tokolla malaèkat Mungkar Nakir panèka, sabâgiyân bâdâ sè adhâbu enga' Kantarebung, Kantarebung enga' kan Nyor. Ghânèka, Pak, sè bhâkal èantemmaghi ka sampèyan. Bukan berbentuk kayu para rabu, tapè mèra berarti bessè. Mèra nèka èpanasè kadâ'. Mangkana mon orèng panèka ta' bisa ajâwâb, ghân ka'dinto lessa manossa panèka. Jangankan sampè' kol-tokolla dâpa' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Ngap-sera ngapa saos, mon orèng pajhât lakar la ta' ètolong bân Allah Ta'ala, ghân ètanya'aghi manossa panèka ampon marasa katakotan. Mangkana èdhâbuwâghi sareng para alim, neng è tab-kètab panèka bânnya' kètab, Pak, neng I'anatut Thalibin bâdâ. Barang siapa orang yang ditanya dengan malaikat Mungkar bân Nakir, kalaulah tidak menjawab dengan lafal-lafal Allah, maka orèng panèka, maka malaèkat matolos kol-tokol. Èpatolos, Pak. Ta' kèra èpaburung. Mangkana èlatè neng è alam dhunnya para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan panèka èpakon mabiyasa but-nyebbhut lafat Allah, but-nyebbhut Rasulullah, Kanjeng Nabi sè èperingati malem samangkèn. Ketika takerjhât, Allah. Ketika sial, Allah. Ketika menghadapi sesuatu hal yang mengejutkan, Allah, innalillah atau astaghfirullah atau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aponapa ma' kodhu èlatè ketika ka'dinto para rabu? Karena ma'lè menjadi kebiasaan. Kalaulah menjadi kebiasaan, maka kebiasaan ghellâ' bhâkal èghibâ dâ' ka alam Nah, mangkana ayo aghâbây kebiasaan sè lafat Allah, ayo lafat Allah kita biasa, èghâlicek kanca, tapalèco', takerjhât, ègheppa' sè binè'. Jhândhâr ghâllu tanya'aghi. Ma' agheppa' engko' bân, Lè', bâdâ parlona ta', Lè'? Dâ' iyâ. Biyasa'aghi para rabu. Kenapa? Karena ghu'-lagghu' manossa panèka dâpa' ka alam barzah, ketika ditanya oleh malaikat Mungkar bân Nakir, bilâ la orèng biyasa para rabu ketika sial Allah, ketika sial innalillah, ketika tako' panjhennengngan menyebutkan lafal-lafal Allah, subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sadhâpa'an ka alam kobhur, malaikat bertanya, mon panjhennengngan ta' bisa ajâwâb dengan enam pertanyaan malaikat panèka, cokop ajâwâb lafat Allah. Bilâ la Allah malolo sè èjâwâb bân sampèyan, "Man rabbuka?" Allah. "Wa man nabiyyuka?" Allah. "Wa ma dinuka?" Allah. "Wa ma kiblatuka?" Allah. "Wa man imamuka?" Allah. "Wa man ikhwanuka?" Allah. Malaèkat ngoca', "Enjâ' ra marèng pakè sè èjâwâb para Allah malolo. Apa ta' tao ka sè laèn, ta? Jhâ' rèng ennem pertanyaan berbeda. Ma' pèra' Allah malolo." Akhèrra pelengngen malaèkat nèka, Pak. Pelengngen, mator ka Allah. "Ya Allah, rèng pakès bâdâ sè matè, Ghustè. Saamponna saya tanya dengan enam pertanyaan panèka, pèra' ajâwâbbhâ Allah malolo." Ca'na malaèkat mator dâ' ka Allah. "Sapa nyamana, jâ?" "Dul Sa'man." Bâdâ Dul. Bâdâ Dul. Lah, sènga' tanya'aghi ghulâ, Dul. Ètanya'aghi Dul Sa'man. "Oh, Pak Salamet jârèya, ya, Pak Aman jârèya, ya, ajârèya kakasèna engko', karna jârèya molaè odi' sampè' matè ta' leppas kalabân but-nyebbhut tang nyama. Pak Aman, kèrèmè rampatan, kèrèmè dhâ'ârân, kèrèmè ènoman, sampè' arè kiyamat ghu'-lagghu'." Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, latè, takerjhât. Bâdâ kasa'an mercon. Bâdâ kelap. Labu. Labu. Allah. Mon ta' bisa sè laèn. Mon bisa sè laèn, ngangghuy sè laèn, jhâ' pèra' Allah malolo. Astaghfirullah. Innalillah. Mon sampèyan bisa menjawab dengan enam pertanyaan malaikat panèka, dijawab dengan kata aslinya, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Panjhennengngan ajâwâb, "Allahu Rabbi." Allah Pangèran kaulâ. Allah Tuhan kaulâ. Ma'a Tuhan ka Allah, umpamana berpertanyaan lanjhâng dâri malaèkat, èngghi, karna dân kaulâ panèka èajhârin ghuru ngajhi dân kaulâ. Makè ghuru ngajhina kaulâ èajhârin ghuru pondhuk, makè ghuru pondhughâ kaulâ èajhârin eppa' bân embu', makè eppa' embu'en mèlo salamet kèng sènga', Bu', ghi, sè è tèmor ghâruwa, kan ngèdhing ka sowara ghulâ. Sènga' ghi, Bu', bânnya' nè'-binè' kadhâng bilâ takerjhât pèrèng ghâgghâr neng è por-dâpor. Apa sè binè' mon but-nyebbhut biyasana? Hah? Mano'? Ma' mano' kana'? Ano? Nyebbhut apa rèng binè' biyasa? Ta' ngèdhing sè tèmor, jhâ' rèng jhâu ghâllu. Nyebbhut napa biyasana? Torè, Pak, kabâlâ, Pak. Jhâ' dus-todus, kabâlâ nèka pangajiân nèka. Dhâddhi mon empèyan ngabâlâ, ghulâ berarti ollè. Marèna ècarèta'aghi kabâdhiyân bân ghulâ, marèna ghulâ kabâdhiyân, Pak. Asareng Nyi Wardah, Nyi Wardah kaadâ' nomer 2 ghulâ. Ayo, mon rèng binè' takerjhât nyebbhut napa? È bârâ' tèmor, tol, can. Ma' cè' bângalla sè è tèmor, yâ. Ayo, nyebbhut napa? Andi'in orèng la, mon rèng lakè' takerjhât sè umum nyebbhut andi'in sèra? Andi'in orèng, la, ghânèka ambuin pon, Pak. Malam ini katemmon bân Imam Hambali, sè ngajhârna panjhennengngan ketika takerjhât mon rèng binè' jhâ' but-nyebbhut andi'in orèng. Orèng lakè' jhâ' but-nyebbhut andi'in orèng. Biyasana rèng binè' mon takerjhât, "Rajâ," dâ' iyâ biyasana. Ello, ompamana ètanya'aghi, kemma rajâ bân kol-tokalla malaèkat Mungkar Nakir? Mangkana jhâ' biyasa'aghi. Lamon panjhennengngan panèka biyasa akadhi ka'dinto, Pak. Mon rèng lakè' takerjhât nyambi dhin rèng binè', mon rèng binè' takerjhât nyambi dhin rèng lakè', sampè' dâ' ka alam kobhur ghu'-lagghu' ka malaèkat ajâwâb, "Tol." Ka malaèkat ajâwâb, mon rèng lakè' ajâwâb dhin rèng, mon rèng binè' sè matè ajâwâb dhin rèng la, mon bâdâ mayyit ajâwâb enga' nèka para rabu, maka malaèkat tidak segan-segan siapa yang mati. Jhâ' kabâlâ polana soghi, Nè'. Jhâ' kabâlâ polana raddhin, Nè'. Jhâ' kabâlâ polana lempo, Nè'. Ta' ngurus malaèkat ketika salah. Begitu ditanya, maka malaèkat langsung nokol. Ghânèka, Pak, kompak. Mon empèyan ta' kompak, ghulâ molèya, Pak. Mon empèyan ta' ajâwâb, ghulâ molèya. Arapa? Karna bân-tabân rèng buwi nyaman. Paham, pon, ghi? Nèka tentang kita sebagai manusia, bilâ ampon ghu'-lagghu' ngadhep dâ' ka Allah, matè. Pangajiân nèka, Pak, bânnè ollèna ngarang. Anapa ghulâ manyebbhut matè? Berarti Allah kasokan marènta ghulâ malem samangkèn èpakon carèta tentang kemati. Anapa ma' èpakon carèta tentang kematian? Berarti rèng Pakis bâdâ sè dâ' iyâ. Pakis napa kanto nèka? Berarti rèng Pakis mon lata bâdâ sè nga' nèka, Pak. Ndak bisa, kaulâ panèka mengarang dari rumah, ndak bisa. Pengajian panèka keluar sesuai dengan nurani. Pengajian panèka keluar dengan tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ ngarang dari compo', ta' mungkin kaulâ keluar nga' nèka, para rabu. Berarti salah satunya bâdâ sè mengamalkan mon lata jhât-takerjhât bi-nyambi dhin orèng la, mon rèng lakè' bi-nyambi dhin orèng binè', mon rèng lakè' dâ' remma mon ngoca' dhin rèng binè'? Ayo. Hah? Remma, Jan? He'eh. He'eh. Umum, umum. Ambuin, ambuin, ambuin. Latè astaghfirullah. Ghi, Pak, ghi, mon takerjhât astaghfirullah. Innalillah, ya Allah. Pak, empèyan mon ajâwâb innalillah, pertanyaanna malaèkat panèka sampè' marè kaennem ghânèka salamet sampèyan, Pak. Karena di dalamnya ada innalillah. Artèna innalillah, saongghuna kaulâ sadhâjâ, atabâ saongghuna kaulâ, lillahi, panèka kaagunganna Allah. Lamnya litamlik, kepemilikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamma kaandhun kaagunganna Allah. Innalillah, saongghuna kaulâ kaagunganna Allah. Mon empèyan bisa ajâwâb enga' ghânèka, Pak, malaèkat todus. Paham? Paham? Terus? Iyâ, kor jhâ' jhâng-lanjhâng pangajiân marèna ghulâ, Pak. Ghulâ sajhâm, samennètta ghulâ 50.000 mangkèn, Pak. Samennèt 50.000. Mon 30 mennèt, yâ bitongaghi. Bitongaghi. Ghâjâ', ghi? Ghellâ' lebura ghâjâ'. Para rabu, tarètan sè sami molja, mangkèn tentang hikmah maulid. Anapa ma' bâdâ tong-ghântong enga' nèka, para rabu? Nè, bâdâ tong-ghântong. Molodhân ma' bâdâ tong-ghântong. Apa napa? Yo. Jhâ' iyâ ta' tao rèya. Mangkana, Pak, jhâ' pèra' lebur narèma onjhângan, ngondhâng sampèyan. Ngondhâng ka po'-compo' ghuru ngondhâng. Ma' lè tao ka maksodda molodhân ma' bâdâ tong-ghântong. Paham? Ngartè? Hah? Ngartè? Ma' bâdâ tong-ghântonganè, ngartè, Pak? Torè bân ghulâ terbuka, Pak. Ngartè sampèyan? Kapan ta' ngartè, ngabâlâ ta' ngartè. Ya, sanèka, nah. Parlona tong-ghântong marèna padâ aremma bân sampèyan nèka. Bânnè tajâ' èrebbhu'. Èrebbhu'. Kor sènga' ghi, bâsa-bâsaghi mon arebbhu' tong-ghântong hadran ghi nè. Pamèngghir kadâ'. Ri'-bâri' andi' ghulâ, Pak, kènè dumpaèn aèng adâ' sè bâ' pas. Arapa polana ta' kontrol, dhuri terrona ngala' tong-ghântong, ta' mèkkèr hadra. Sènga' mon bâdâ ghuru ngajhina sampèyan neng è adâ', neng è adâ'na sampèyan amè', tan-tarètan onjhângan pamèngghir kadâ' ghuru ngajhina ghânè. Orèng bilâ kadhung senneng ngala' tong-ghântong, ta' mèkkèr jhâ' bâdâ sapa è adâ'. Ta' mèkkèr. Makè ghulâ masè èlonca'na, Pak. Kan mangkana ghulâ nyorota kadâ' marèna ghulâ nèka. Tako' kennèng lonca'è empèyan ghulâ. Para rabu, maksodda tong-ghântong panèka sadhâjâ adalah ta'birun anil farahi li maulidin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nandhâ'aghi rasa bhunga, nandhâ'aghi rasa senneng bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ yakin, Pak, panjhennengngan panèka sadhâjâ senneng ka Rasulullah. Kaulâ yakin, Bu, sè è tèmor ka'dhissa', orèng panèka sadhâjâ senneng ka Rasulullah. Mon ta' senneng ka Rasulullah, berarti orèng ka'dinto ampon mèrèng, Pak. Apana sè mèrèng? Apana sè mèrèng? Mèrèng. Mon la ta' lebur ka Rasulullah, orèng panèka ta' bârâs, Pak. Kenapa para rabu ma' kaulâ ngoca' ta' bârâs? Karena Rasulullah yang akan menyelamatkan kita. Kanjeng Nabi bhâkal masalamet kaulâ bân panjhennengngan, bukan hanya di akhirat nanti, di dunia. Kalaulah abâ' panèka ingin mengikuti Rasulullah, maka abâ' panèka tantona lebur dâ' ka pendidikan-pendidikan sè èbhâkta sarengngan Rasulullah. Karena tong-ghântong nèka tandhâ nyambhungnga kita dâ' ka Rasulullah. Senneng bâdâna Rasulullah pas mabâdâ tong-ghântong. Neng è Simtud Duror èsebbhut. Insyaallah mon tokang hadra onèng. Kèng kaulâ yakin makè empèyan onèng, ta' kèra onèng ka artèna empèyan. Asyraqal kaunu ibtihaja. Apal? Biwujudil Mustafa Ahmad. Apal? Mon ta' apal berarti sampèyan ta' ngangghuy Simtud Duror. Asyraqal kaunu ibtihaja. Sè ngarang panèka nyamana Habib Muhammad Al-Habsyi. Artèèpon para rabu. Asyraqal kaunu. Bhunga, senneng, al-kaunu, ponapa bânnya'-bânnya' sè bâdâ neng è attas langngè', sè bâdâ è bhumè, khususnya semesta alam ka'dinto, senneng ibtihaja kalabân senneng bhunga lacot, ca'na rèng Madhurâ. Dâ' remma bhunga lacot panèka para rabu? Sè ngartè'ana bhunga lacot, bhunga sè talèbât bhunga. Bhunga sè talèbât bhunga. Dâ' remma sè èkoca'aghi bhunga talèbât bhunga, pèrak talèbât pèrak? Bagi para pecandu sepak bola, sè bur-lebur nyongngo' Piala Dunia rè, mon bâdâ bur-leburna embiyan pas mamaso' bal ka gol, ayo, ghânèka dâ' remma sora ka orèng? Dâ' remma sora ka orèng? Makè embiyan, Pa', ta' nyongngo' langsung neng è luar negeri, embiyan karo ghun ghân nyongngo' neng è pakkès, dâri sennengnga dâlâ aca'lon, dâri sennengnga dâlâ arat-arat. La enga' nèka ibtihaj ka'dinto. Dhâddhi panjhennengngan sadhâjâ ommat, sadhâjâ èssèna alam, ketika Nabi dilahirkan, ponèka pèrak senneng dâlâ aca'-lonca', iyâ jhâ' aghi' kana lonca' marèna, ayo. Ayo, lonca'na bhunten marèna. Dâri sennengnga ka Kanjeng. Dhâddhi nèka ngaman sampèyan ibtihaj nyamana. Alonca' marèna sampèyan ghânèka, Pa'. Kenapa kok takèr talèbât senneng para rabu? Biwujudil Mustafa Ahmad, karena bâdâna lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita para rabu, sè maso' neng è dâlem surat-surat pendek, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum mim masad." Sèra sè bâdâ neng è sorat Al-Lahab ka'dinto? Sèra, Abu? Jangankan kita para rabu, Abu Lahab, paman seorang baginda Rasul, yang beliau ka'dinto kafir dan bahkan pemimpin atau rajanya orang-orang kafir di Quraisy, ghân rabu Kanjeng Nabi Muhammad, ghân lahir Kanjeng Nabi Muhammad, bhunga senneng Abu Lahab ka'dinto atas lahirèpon ponakanna Kanjeng Nabi Muhammad. Ghân bhunga para rabu. Samarèna bhunga ponèka enten pon. Biyasa kafir polè, perbuatannya jahat kepada Rasulullah, perbuatannya selalu ngajhâk ka tatangghâna sopajâ bâji' ka tatangghâ, sopajâ bâji' tatangghâ sadhâjâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Semua orang didatangi. Sè dâjâ, sè è lao', sè è tèmor, sè è bârâ', èdâtengngè bân Abu Lahab sopajâ bâji' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dengan sebab lebur pada hari Senin atau malam Senin, lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad, bhunga senneng Abu Lahab, akhirnya Abu Lahab ka'dinto ollè keringanan bâdâ neng è narakana Allah. Ba'dul ulama mengatakan Abu Lahab diampuni dan tidak disiksa oleh Allah è setiap malem sampè' ka arè, anapa sabâb? Karena bhunga ka Kanjeng Nabi. Karena senneng ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan para rabu, jika tidak senang kepada Rasulullah, mon ta' lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka siap-siaplah panjhennengngan untuk menerima azab dari Allah. Siap-siap narèma sèksaan dari Allah. Mon panjhennengngan cinta bân senneng lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad, siap-siap panjhennengngan narèma syafaat Rasulullah. Siap-siap narèma partolonganna Rasulullah. Ayo bangkitkan cinta kita kepada Rasulullah. Pasenneng ongghuwân ka Rasulullah, palebur ongghuwân ka Rasulullah, lebur ka Kanjeng Nabi, palebbi lebur katèmbhâng kalowar. Cintana ka Kanjeng Nabi palebbi lebur bân ka cintana ka Katatang. Mon ghi' lebbi leburan cinta ka binè, berarti panjhennengngan cintana ka Kanjeng Nabi ghi' ta' 100%. Mangkana ayo, dâ' remma carana para rabu, kaulâ bân panjhennengngan diajarkan oleh Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad adalah, sè partama, orèng mon terro ngatèla'ana wajah asli Rasulullah ghu'-lagghu', maka kita èpakon mendatangkan rasa cinta dâ' ka beliau. Èpakon mendatangkan rasa cinta, hubban syadida, cinta yang betul-betul tulus, hubban syadida, cinta sè sanget, cinta sè tadâ' polè ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah abâ' panèka para rabu, cintana ka Kanjeng Nabi mapan ongghu, lebur ongghu, maka ghu'-lagghu' orèng ka'dinto bhâkal èbâles sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjumpai Rasulullah dengan wajah asli. Asli. Bisa, Pak, cinta ka Rasulullah? Bisa kira-kira? Carana dâ' remma? Dâ' remma carana? Hah? Hadroh. Mon pèra' hadroh malolo, Cong. Hadroh bân malem, kèng ta' tao bhâjâng sobbhu. Mara. Konjhângan ta' bu-ambu bân malem. Isya ta' abhâjâng, sobbhu ta' abhâjâng, lebur ka, karna lebur ka, pas èkoca' lebur ka Kanjeng Nabi, carpak. Co-ngoco. Jalan lebur ka Kanjeng Nabi para rabu adalah alamatul hub ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tandhâ-tandhâna cinta ka Kanjeng Nabi, èngghi ponèka orèng ponèka lebur melaksanakan sunnah-sunnahnya Rasulullah yang mulia. Mon la lebur ka sunnata Rasulullah, berarti tandhâ orèng ponèka cinta ongghu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Salat sunnah qobliyat zuhur èkala, ba'diyat zuhur èkala, qobliyal asar èkala, qobliyal maghrib èkala, ba'diyal maghrib èkala, qobliyal isya èkala, ba'diyal isya èkala, qobliyas subuh èkala, tahajjud èkala, tasbih èkala, duha èkala. Ongghuwân? Ongghuwân? Iyâ, jhâ' rèng mèyar-mèyar ngoca', "Koh! Koh!" Jhâ' rèng ta' ngoca' ongghuwân, ta' ngoca' èkalako, enjâ'. Mon empèyan ngoca' èkalako, berarti sampèyan ngoca' ongghuwân. Empèyan pèra' ngoca' bunto'na ghi' buru. Koh! Koh! Sampè' bârâmpa partanyaan la koh-koh malolo. Nèka tandhâ rasa cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jum'at. Katokan masjid, Pak. Jum'at. Kol 10 dâteng la. Nèka nyamana cinta ka Kanjeng Nabi. Kol 10 ampon longghu. Asolat sunnah li hormatil masjid. Solat sunnah karna ngormat masjid. Dua rakaat marè olok salam. Kèr-dhikkèr dâ' ka Allah, maca istighfar dâ' ka Allah, maca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ngala' 100. Pas, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ngala' 100. Bâdâ, Pak? Bâdâ. Iyâ, jhâ' ghulâ kadhâng lèbât kanto. Salatu wassalamu alaik. Jum'at, lèbât dâ' jâ-kanjâ, tadâ' neng tello'an è adâ' pèra'. Mara, jhâ' ngoca' bâdâ, jhâ'. Ya Imamal Mujahidin. Yâ, bâsaghi bi' lagi alot-cellot sokona. Mara, pangoca'a bâdâ neng masjid. Ya Rasulullah, Bâdâ tambâ'ân la, kadhuwâ. Sallallahu alaik. 10 bighi'. وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Bâdâ sè mandhina è rong-lorong ghi'an kè'-lakè' rè. Èbhâr-sombhâr è rong-lorong, sara adâ' iyâ, Pa'. Lebbâr èbukka' neng jhâuna. Adhu, arèya pas koca' cinta ka Kanjeng Nabi. Sè koca' cinta ka Kanjeng Nabi dâ' remma can sè ghellâ', lebur ngalakonè sunnah. Sunnah. Dâ' emma Dul. Anda Dul. Molè. Terro atanya rèng bhâjâng sobbhu dinna' ko'. Dul sè tao, polana Dul bungkon dâ' bârâ' rowa. Sobbhu. Jhâ' parajâ'ân masjid, Pa'. Ghi, mon empèyan cinta ka Rasulullah, jhâ' parajâ'ân masjid. Mangkèn pon umum, kapra. Kol 3 la sola ca'na orèng, la sola èkowa. Apa artèna la sola rè? Qiraat amonyè dhibi' ro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Masjid amonyè, congngo' masjid ro. Ta' kèra bâdâ orèng jâ. بسم الله الرحمن الرحيم. Rapet ghi' kabbhi labângnga. Tadâ' sè atahajjud. Tadâ' sè atahajjud. Insyaallah sè atahajjud palèng takmir. Imam palèng. Palèng. Sokkor-sokkor bâdâ ongghu sè asolat tahajjud. È tengnga pokol 3 jâgâ, langsung asolat tahajjud. Ghânèka bur-leburna Kanjeng. Mangkana mon orèng lebur ka Kanjeng Nabi, kodhu lebur ka bur-lebur. Kanjeng Nabi lebur tahajjud, kita tahajjud. Kanjeng Nabi lebur sholat sunnah qobliyah ba'diyah, kita. Kanjeng Nabi lebur asadaka, kita. Jhâ' mon cerrè' berarti ta' lebur ka Kanjeng. Kanjeng Nabi ta' lebur ngacaca tatangghâ kita. Nah, arè nyaor, Cong. Kanjeng Nabi ta' lebur ngacaca tatangghâ kita. Mon pajhât lakar cinta ka Rasulullah, kita ta' ollè ngacaca. Kanjeng Nabi ndak pernah menfitnah masyarakat. Kanjeng Nabi ndak pernah menfitnah siapapun. Kita sebagai umat, ayo, mon pajhât lakar cinta, ta' ollè afitnah. Satèya bhunten. Samangkèn bhunten, Pa'. Sè polana soghi kadhâng nyè'-ngenyè' ka sè ta'en. Ca'-ngoca'èn ka sè ta'en. Adâ' sè ta' andi' nangès malolo ta' bu-ambu. Arapa polana? Lako èca'-koca'. Lako jhâ' nyè'-kennyè' mon rèng ta' andi'. Kenapa? Karena orèng ta' andi' sè asolat, sè ibadah bur-leburna Allah. Mon orèng ngoca'èn orèng ta' andi' bur-leburna Allah, tunggulah azab dari Allah. Salamet neng è dhunnya, Pa', ta' kèra salamet neng è alam. Salamet neng alam kobhur, Pa', ta' mungkin salamet paghi' neng è alam. Karena ghu'-lagghu' orèng sè ènyè'-kennyè' bân sè ca'-koca'è ka'dinto akan menuntut dâ' ka Allah Subhanahu Ta'ala. Al-Qur'an mengajarkan kita, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun." Cerrè'. Mon bâdâ ayat dilantunkan, Pa', jawab lafat la'allakum turhamun. Nambu soro. Jhâ' nambu soro, Pa'. Ajâwâb ollè ghânjhârân. "Innamal mu'minuna ikhwatun." Orang-orang mukmin, baik laki, perempuan, padâ, Pa'. Yang statusnya bukan hanya di KTP, Islam, iman kepada Allah, mukmin, andi' kayakinan ka Allah, orèng lakè' andi' kayakinan ka Allah, orèng binè' andi' kayakinan ka Allah, nèka nyamana mukmin, Pak. Ikhwatun adalah satu saudara. Cong, ngèdingngaghi ghâdhâ', Cong. Ghâmpang mon hadroh dhâggi', Cong. Pendhidhân sè abhânta ghi', Cong. Pendhidhân sè apidato, sampèyan para' karè ngèdingngaghi, Pak. Rassana nyo'-nyo' tengnga'anna, Guru. Padahal nyo'-nyo'on tengnga ghânèka sampèyan èghung-pèghung sètan tengnga'anna ghânèka, Pak. Malè ta' lebur ka pangaji, malè ta' senneng ka pangajiân, èpanyo'-nyo' buri'in jârèya, èpanyo'-nyo' bân sètan, èberri' pako. Sè toju' sampèyan ghânèka èberri' pako bân sètan, Pak. Kèng sampèyan ta' aromasa. Kenapa? Ma'lè nyo'-nyo' asang-ghâliseng, ma'lè ta' lebur ka sè apida. Mon la ta' lebur ka sè apidato, ta' napa sampèyan ta' lebur ka ghulâ, Pak, kor jhâ' lèbât è adâ'na bungko sampèyan, Pak. Ngobu patè' kok è bungko, ta' èocèlè patè' bi' ghulâ sampèyan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Orèng mukmin para rabu satarè. Satarè. Kalaulah satarètan. Di dalam keterangan yang lain, dicontohkan kepada anggota badan kita. Mon bâdân sakè', Pak, sè kangan, sè kacèr noro'. Anggota yang lain noro' sakè'. Contona kè' ghighi, Pak. Sè sakè' kan ghighi. Soko noro', pokang noro', mano' jiyâ noro' sakè', Pak. Noro' sakè'. Kabbhi. Lha, dâ' ento pangartè, pelka' ghulâ. Jhâ' Dul ta' ngartè sakalè molaè ghellâ', sèngko' ta' pelka' ngarè ngacaca. Mator sakalangkong, Dul. Santrèna rèng seppo nèka. Santrèna Abah, alhamdulillah, barokah, panjang umur, ter lanjhângnga omor. Kèng ta' toman ari'-bâri' ponapa ka ghulâ nèka, Pak. Ta' toman, ton. Andi' pettè ta' toman. Èjhânjhi'i sajhâng lanjhângnga. Ora rabu. Dhâddhi, kita orang mukmin satarè. Satarè. Kalaulah dicontohkan ke anggota badan, mon sèttongnga sakè' sè laèn noro'. Tabu' sakè' sadhâjâ anggota badan noro'. Ini contohnya orèng atarè. Contona orèng atarè. Imam Ghazali ngajhârraghi, "Kun kal yadain, wa la takun kal udhunain." Bâdâ'â bân rèng odi', enga' tanang duwâ'. Jhâ' bâdâ bân rèng odi', enga' kopèng duwâ'. Mon tanang duwâ', dâ' remma contona ro? Kun, mon sè kangan bhuto ka sè kacèr, sè kacèr aghâruwa. Mon sè kacèr bhuto ka sè kangan, sè kangan abhânto. Terros enga' nèka para rabu. Mon sè kacèr ghâtel, pastè sè kangan ta' osa soro. Bhender? Sè kangan ta' osa soro, pastè ageppa'aghi mon bâdâ rengngè'. Juga demikian bilâ sè kangan èkèkè' rengngè', sè kacèr mastè ageppa'aghi. Nèka conto karukunan para rabu. Dhâddhi, kalamon anggota bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan panèka ada yang sakit, maka semuanya akan ikut sakit. Kalaulah ada di antara seorang mukmin yang membutuhkan panjhennengngan para rabu, jangan tinggal diam. Jangan kau hiraukan, maka bantulah seorang mukmin panèka sè pa'-parappa'an bhuto. La ta' nyaota polè katondhung ara la. Ta' latèna nyanyi ko' marèna, ya. Ayo, fa aslihu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu. Orèng-orèng mukmin satu saudara. Bagaimana caranya untuk menjaga persaudaraan para rabu? Kita sebagai mukmin, satu saudara. Paling kecilnya saudara, ya. Mulai dari kepala desa, kampung, RT, RW, dalam lingkup rumah tangga. Kalau menjadi kepala desa, ya, harus memikirkan sakitnya, kodhu mèkkèraghi kabhutowanna. Mon dhâddhi kampong, ayo kodhu mèkkèraghi kabhutowanna. Jhâ' ko'-nako'èn. Dhâddhi kepala desa, ayo kabhutowanna ra'yat. Jhâ' sampè' ko'-nako'è. Mangkèn kan bânnya', Pa', karo ghun dhâddhi kampong la ghendhek. Yâ, la èko'-tako'è. Dhing bhuto KTP pèntaè pèssè sabhârâng. Pa', arè mon dâ' pèssèna ta' dhâddhi jhâ' rè, Pa'. Song bhârâng, Pa', bânnya' akal satèya. Ghânèka nyamana bukan satu saudara, para rabu. Bânnè satarètanan ka'dinto berarti èangghep orèng laèn, berarti dianggap mangsanya, dianggap makanannya. Kalaulah di antara tetangga, salah satunya dianggap mangsa, dianggap makanannya, maka orèng ponèka kalau menjadi orang mukmin, mukminnya tidak sempurna kepada Allah. Kalaulah menjadi orang Islam, dhâddhi orèng Islam ta' samporna dâ' ka Allah. Kalaulah menjadi orang Islam tak samporna, mukmin tak samporna, tunggulah nanti azab Allah di dalam akhirat. "Fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun." Perbaiki di antara kita bersaudara. Selain diperbaiki para rabu, ayo wattaqullah, tako' dâ' ka Allah Ta'ala, lèbât perintahnya kita laksanakan, yang dilarang kita jauh. La'allakum turhamun. Kalaulah kaulâ bân panjhennengngan noro' Al-Qur'an, maka kaulâ bân panjhennengngan ponèka bhâkal èkanèserrè Allah, bhâkal èkabellasè Allah. Bilâ Allah la nèser bân bellas, maka kaulâ bân sampèyan ponèka bhâkal èpadhâddhi orèng sè lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Sakalèyan aghi, ayo kita antar bertetangga. Jhâ' sampè' so-moso. Jhâ' sampè' so-moso. Sè soghi bân sè ta' andi' kodhu ro. Sè ta' andi' jhâ' la'-nyala'an ka sè soghi, jhâ' nyè'-ngennyè'an ka sè ta'. Nèka nyamana satu saudara, para rabu. Kalaulah satu saudara akan menjadi satu tujuan mengerucut kepada Allah, kalamon neng è dâlem atèna bâdâ ibadah sè bhâghus dâ' ka Allah, maka dua di antara bersaudara ponèka padâ-padâ èsapora dusana sarengngan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, pon, ghi? Sè terakhir. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sapa orèng sè abhâktè ka Kanjeng Nabi, tandhâ lebur bhâktè ponèka faqad faza fauzan azima, maka ongghu-ongghu ngaollè kaontongan sè ngaollè kaontongan kabhunga'an sè. Ayo latihan lebur ka Kanjeng Nabi, latihan taat ka Kanjeng Nabi, ma'lè panjhennengngan ngaollè kabhunga'an sè kabhunga'an sè bilâ la molja, maka Allah bhâkal amolja'aghi. Abâ' molja odi' è alam dhunnya, neng è barzakh bhâkal bilâ ampon neng è kobhurân molja berarti bilâ neng è kobhurân molja salamet, maka neng è akhèrat ghu'-lagghu' panjhennengngan akan dicari dulu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhâkal èsarè'è kaadâ'. Bhâkal èsarè kaadâ'. Moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaatah. Kaulâ èpasanta' sowara, sapora, sapora. Karna rebbhu'ân bân sowarana Diesel, Pak. Ghi. Dhibi' kaulâ èpasanta' malè santa'an sowarana kaulâ. Bilâ santa'an sowarana kaulâ kan ngajhi, insyaallah bâdâ maso'en. Mon santa'an Diesel la tadâ' ollèna. Tadâ' ollèna. Jhâ' kajhâng, ghuna kaulâ ta' toman theng-mertheng enga' nèka ta' toman. Pèra' mangkèn nèka. Dhigghâl panjhennengngan èpathetthengngen, ma'lè bâdâ aobâna di antara hari-hari sebelumnya. Karabuwân Imam Hambali, moghâ-moghâ barokah. Karabuwân Imam Hambali, mandhâr moghâ atamba èlmo sè barokah, manfaat. Sè ka'dinto sè bisa èpadâpa' atas kacangkolangan bân kahilafan anyo'ona ma'af. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.